tapu mo fai fe kau. Pai ke ono. Tapu mo fai fe kau. Kia peni ka ve plata. Pepe he ki halotu. Tapu mo hoeki mo tau kainga. Pea tapu foki ki he youth kotoa pe me he waa kotoa o liwaki ai lotu me i Mildura. Pea mo Robinvale. Pea pe he ki Braybrook. Pea pe he foki ki liwaki ai lotu. Pea mo i ki pāmeo ki liati. Ko e tō taha whakaho haa ko fuspara tō pui me he apko tulang waka i tatamotonga. Ko e whiwhine taulunga. Ko e i whiwhine me halawi mahi me funga whonua. Ko tupu tonu ia malukawa whireasi. Ko i puna ke ia tungi me he kolo kakala me he kolo whaiwa. Ko e na e whau e tahine ko Queen Charlotte la a ko unga whonua ai upe o i whare alo katoa. Kana e mua hake ai upe o man matao. Ai ana e tupou toa, na tau whaahau pia tupou toa, pia tupou nima. Pea kuuloto pe ai pāmo kiri ati ke mui mui ke tutuni ko mou whai. E whai e tā lunga avika ihe fo ihiwa ko ia ke whakatulou mo e taua kau whia ai whakanana upe o tulangi o mua. Tau tukua ngā loloa, malo hoko atu. Ko e teki teki, whamore more, ko e teki teki. O e tahine whaiwa pia pehe montuanga o ku puake atuia ki he whai whekau ko peni. Malo. Malo. Malo pame. Hoko atu. Mari. Mari talunga. Mari haka. Mari hiwa.
Mari pame. Mari talunga, mari fa. Kada go pas mai. O me ama ke tare ni te tau whanau. Fua fie aia. Fufonua muri kono tau au no foi. Malo. Kada ki rokpengyo hokomai. O ne la vai a konga ora ke tau ngai whaiva. Pia teu mare vai tau mako. Kamata mai li waka lotu. Malo.